Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 13 May 2022. Ndipo okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kubweretsa chowawa m'moyo wa munthu kumabala matsoka. Simungapeze mtendere ngati ena akukudandaulani. Okondedwa, mmawa wa lero ndi phunziro namba 4 limene likuchokera pa Exodo chapter number 3, kuyambira ndime yake ya namba 7 kulekeza ndime ya namba 9, komanso Miyambo 16 ndime yake imodzi yokha, ndime ya namba 4. Ndidzayamba kuwerenga pa Exodo 3 ndime yake namba 7 mpaka na ndime ya namba 9. Mawu a Mulungu akuti, ndipo Yehova anati, ndapenyetsetsa mazunzo a anthu anga ali mu Igupto, ndamvanso kulira kwawo chifukwa cha akuwafulumiza, pakuti ndidziwa zowawitsa zawo, ndipo ndatsikira kuwalanditsa m'manja a Aigupto ndi kuwatulutsa m'dziko lija, akwere nalowe m'dziko labwino ndi lalikulu, m'dziko moyenda mkaka ndi uchi ngati madzi, ku malo a Kanaani, a Hiti, a Amori, ndi a Perezi, ndi Ahivi, ndi Ayebusi. Ndipo tsopano taona, kulira kwa ana a Israeli kwandifikira, ndapenyanso kupsinjika kumene Aigupto akuwapsinja nako. Tidzawerenganso pa Miyambo 16 ndime yake imodzi yokha, ndime ya namba 4. Mawu a Mulungu akuti, zonse Yehova anazipanga zili ndi zifukwa zawo, ngakhale amphulupulu kuti aone tsiku loyipa. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwanso ndi kulingalira konena kuti nthawi zina masiku amapitabe pamene opsinjika akungolira osaona thandizo la Mulungu. Zimachitika zimenezi kuti munthu umakhoza kulira kwa nthawi yayitali, kupempherako nkumapemphera ndithu pa chimodzimodzi, koma masiku nkumangopitabe, kuyesayesa mwina kutenga gawo la kusala kudya, mwinanso kusintha mpingo, mwinanso kupita kwa mlaliki uyo, kuchoka kupita kwa mlaliki uyo nkuchoka, koma vuto losathabe, chowawacho chomangopitirirabe. Ndili ndi mawu mmawa wa lero. Zimatheka zikuchitika kuti mwina chowawa chanu ndikumatenga nthawi yayitali, matenda anu ndikumatenga nthawi yayitali, chokukhumudwitsani ndikumatenga nthawi yayitali, chonsecho inuyo mukupemphera ndithu, mukutsata ndithu zimene Mulungu akufuna. Penanso mwina nkumadzifunsa kuti chatsala nchiyani tsopano chakuti ndikhoza kuchita, kapena kuti kulira kwanga Yehova sakumva, kapena kuti kodi nchina nchiti choti ndikhozanso kuchita. Okondedwa, izi sizitanthauza kuti Mulunguyo sakukumverani, kapena kuti kulira kwanu mukulira molakwika, kapena kuti munafuna mutachita kena kake kapaderadera kuti Mulunguyo akumvereni. Ayi, ayi, ayi. Musayiwale kuti Mulungu ndi Mulungu wa nthawi zake, zonse amazichita mu nthawi yake yabwino, imene kumapeto kwake zochitikazo zidzapangitsa mbali yozunza ndi yozunzika kuzindikira kuti kuli Mulungu wochita zayekha. Ameni. Mu nthawi imene munthu ukupsinjikabe, ukuzunzikabe, zowawa zikungokufikirabe, koma chonsecho ukupemphera, sizimatanthauza kunena kuti mwina kulira kwako ukulira molakwika, kapena kupemphera kwako upemphera molakwika, kapena kuti mwina unafunika utachita kena kake kapaderadera kuti kamkope Mulunguyo kuti akuthandize mu vuto lako. Ayi. Pamene pano mmati mnene ambiri ena amaganizo olakwika ofuna kudyera wanthu amatenga advantage ya zimenezo. Namanena kuti ayi, mwakhala mukupemphera nthawi yayitali, koma sizikutheka, taperekani izi kwa ine muone zimene Mulungu achite, tapangani kanthu. Umafikanso munthu uja umamuzunzanso, wopsinjika kale nkumamuzunzanso, nkumamukhaulitsanso. Ndipo ndi ambiri amenenso achitidwa zipongwe motere chifukwa chakuti ali ndi vuto. Anthu ena awapatsa mawu ndi kuwapanga instruct kuchita zinthu zina, m'malo moti zithandizenso moyo wawo, zidangopitiriza kupwetekanso moyo wawo. Komatu ndili ndi mawu mmawa wa lero. Mudziwe kuti Mulungu ndi wa nthawi. Nyengo zina zimatha kutheka kuti kulira kwanu kumatenga mtunda. Sizitanthauza kuti kulirako mulira molakwika, sizitanthauza kuti simupemphera ayi, sizitanthauza kuti Mulungunso sakumverani aa, kapena kuti akudikira kuti muchite kenake kapaderadera ayinso. Mulungu akudikira nthawi yake yakuti achite ndithu, popeza iye amakhudzika ndithu ndi kusauka kwa wanthu. Iye akudikira nthawi yabwino imene akachita zakezo mbali zonse ziwiri zidzamuzindikira. Mbali yozunzayi, yachipongweyi, idzadziwa kuti heyi, Mulungutu akundilanga apa kamba kazijazi, komanso mbali yozunzika idzazindikira kuti haha, Yehova suyu tsono wandithandiza, ndipo akathandiza nkhawa imachoka. Nchimenetu Mulungu akuyembekeza chimenechi. Ndi Mulungu wa nthawi, musayiwale, amachita zake payekha, sachedwa, safulumiranso. Ameni. Okondedwa, Mulungu akati wakhudzika ndi kusautsika kwa anthu, nkunena kuti ndiwabwezerera anthu amenewa, Mulunguyo, okondedwa, salanditsika ndipo sabwerera mbuyo ayi, ayi. Akati watsimikizika kuti oho, awa akuzunza awa, ndipo awa akulira, ndipo misozi yawo ndamva, ndiwabwezerera amenewa, akondedwa, Mulungu salanditsika ndipo sabwerera mbuyo ayi. Amachita zimenezo mwa ukali wonse ndi modabwitsa, mosayembekezereka. Okondedwa, uphunzitseni moyo wanu kusaliza anthu ena kuti mupewe matemberero ndi ukali wa Mulungu otere, chifukwa Mulungu akati wakhudzika mtima natsindika ndiwabwezerera. Now, kubwezererako anene kuti abwezerera munthu wina pa inuyo, ndanena kuti salanditsika komanso sabwerera. Akatero amachita zakezo motsindika. Chanzeru chimene chingachitike nkuzipewa zimenezi, chifukwa palibe cholewera china chilichonse chimene mukhoza kulewera mkuukali wa Mulungu, nzosatheka. Ndi chifukwa chake ndikumakamba nanu mawu otere, kukuchenjezani kuti musamapeze ngati mudyo kuchita chipongwe anthu ena, musamakhale ngati kuti inu mukunjoya pamene ena mukuwaliza misozi. Chipongwe chimene mukuchitachi ndi mbewu imeneyi mwayidzala, ndipo tsiku lina idzakupezani, ndipo odzakuchitirani zimenezo sadzakhalanso wina koma Mulungu mwini, kukukhaulitsani, kukubwezerani choyipa chimene mudachitira anthu ena. Ndibwereze kunena, ngati padachitika chipongwe cha mtundu wina uliwonse, sizidathe, zikadali m'manja mwa Mulungu. Tawerenga mawu pa Exodo 3 ndime yake namba 7 mpaka ndime namba 9, pamene Mulungu akuyankhulana ndi Mose, pamene Mulunguyo ankamuyitana Mose kuti akathandizire utumiki umene Mulungu ali nawo wakubwezerera ana a Israeli kwa Aigupto amene akhala akuwazunza kwa zaka zambiri. Okondedwa, ana a Israeli ali ku Aigupto adapita bwinobwino, popeza m'bale wawo Yosefe adali wotsogolera. Zaka zidapita zochuluka zimene anaija adachuluka, koma amadziwika ndithu kuti awawa ndi alendo. Idalowa mfumu ina yosadziwa zabwino zimene Yosefe adachita, ndipo idaganiza kuti akuluakulu awa ndi alendo amenewa, tikadzati ife tayambana ndi dera lina, dziko lina, alendowa popeza ndi alendo ndithu, nkutheka adzaphatikizana ndi aja adani athu aja nafuna kupweteka ife. Mwa ichi tasandutse iwowa akapolo. Okondedwa, adayamba kuwazunza, kumafika powaphulitsa njerwa za moto. Ana a Israeli adalira komatu nkulira komatu nkulira kwa zakazaka, mwinanso pena kachiyembekezo nkumatha kuti kamana, koma Mulunguyo alikodi kumwambako? Koma Mulunguyo mukuti amamvadi? Okona imafikapo nthawi yonena kuti ukamamva maumboni a anthu ena, ukamaona ngakhale ma miracles amene Mulungu akuchitira anthu ena, umafika pomadzifunsa kuti mukuti ndi Mulungu akuchitayo, nanga ineyo bwanji? Nanga nyengo zangazi bwanji? Mpaka na liti? Chifukwa ndakhala ndikupemphera, ndakhala ndikufunanso kuti Mulunguyo andithandize, koma sindikuthandizika. Taonani, pamene ndipemphera ine, mpamenenso ondizunzawo achipongwewo amakwezereza moto wa ukali wawo pa ine. Ndidalakwanji? Umutu ndi mmene ana a Israeli adasaukira. Koma tsiku lina Mulungu, patapita nthawi, akuyankhula ndi Mose, akuti, iwe Mose, ine ndaona kusautsika kwa ana a Israeli, ndapenyereranso mazunzo amene iwowa akudutsamo chifukwa cha ankhanza a Igupto, ndipo ndatsika kale kudzawalanditsa, kudzawathandiza. Ameni. Kunena kwina, Mulungu akuti misozi yawo yandifikira, zipongwe zimene akhala akuchitidwa ineyo ndakhala ndikuziona, zitipangitse kuzindikira kuti okay, moti nthawi yonse ija imene ana a Israeli amkalira, Mulungu amatani kodi? Amamva, ndipo amadikira nthawi yake. Nthawi yake ndi imeneyi. Ndikambena nonse amene mwakhala mukupsinjidwa ndi anthu osiyanasiyana, akhala nakuchitani zipongwe nthawi yayitali, kudandaula kwanu, misonzi yanu, kukhumudwa kwanu, kukhudzika kwanuku, Mulungu akukuona ndipo Mulungu akukudziwa. Sikuti sakuona, aa. Ndili ndi uthenga mawa lero. Yehova akuona ndithu zakuti mwalandira chipongwe cha dzaoneni, zakuti mukusisima, mukusowa mtendere, zakuti mudachitidwa chipongwe ndipo mwayamba kuvutika, mwachotsedwa ntchito, mwachotsedwa ku banja, mwachitidwa chipongwe, mwalandidwa katundu, mwamenyedwa, mwanyozedwa. Yehova zimenezi akudziwa ndipo akuona. Chimene akudikira ndi nthawi yokhazikika imene adzanene mawu, ndatsika kudzawathandiza. Ameni. Ndatsika. Inu nonse achipongwe, ndimati ndikambe nanu kwina kwake, pena pake Chauta akukhala ndi malingaliro ofuna kubwezerani kamba ka zimene mukuchita, moti lero mudziwe kuti kachipongwe ka mtundu wina uliwonse kamene mudachitirako munthu, maso a Mulungu adaona ndipo ali ndi malingaliro ndithu ofuna kubwezerani. Wabwino ndiye amene angalape. Pamene Mulungu amayankhula ndi Mose zoterezi, Aigupto sizimawakhudza. Aigupto anali bize iwowa basi kumapitirizabe nkhanzazo, kumanyozabe, kumazunzabe. Pamene pano pamene amapusira munthu ozunza wena, munthu wachipongwe amapusira pamenepa, iyeyo amaona ngati zumuyendera. Akachita koyipa akakatheka, uchita koyipa apo katheka, uchita icho chatheka, osadziwa kuti mbali inayi Mulungu akuti ndatsika kudzawalanditsa opsinjikawa, ndatsika kudzawathandiza opsinjikawa, ndatsika kudzathetsa mnyozo, ndatsika kudzabweza moto wa chipongwe chimene iwo akhala akuchita. Aziona amenewa. Tsono ndimati ndinene, akafika point imeneyi Chauta sabwezeka, salanditsika, zimavuta. Ndikambe nanu nonse okondedwa amene mmaona ngati ndi zabwino kuchita chipongwe anthu ena, Yehova akafika mu point yakuti ineyo ndi amene ndiwabwezerere ndipo ndiwachotsako kumeneko ndikapititsa kudera lina la mtendere, nde machotsedwe akewo nde kubwezerako tikadawerenga kutsogolo kwakeko, kudayamba kugwa miliri okondedwa, kudayamba kugwa miliri imene idazunza Igupto yense. Miliri ija 10 idawakutumula abalewa ndi kuwazunza, kuwasiya alibe nkena kalikonse komwe, mpakana kumapeto kwake okondedwa, wina aliyense woyamba wa dziko la Igupto adamwalira, oyamba kubadwa. Kudali maliro adzaoneni amene mpaka na lero sadapezekekonso. Kumeneko ndiye kubwezera kwa Ambuye, one after the other, kubweza ichi, ichi. Amene ndiye matembererowo amene okone. Kubwezera kwa Ambuye sikulanditsika ayi. Ma movements a Ambuye pakachitidwe ka zinthu ndi owopsa ndi ozama zedi. Zimene Mulungu adachita pa miliri 10 zidali zoti Aigupto sadaloteko, sadaganizeko kuti kuli Mulungu wina amene akhoza kuchita zimenezi, sadaganizeko. Koma zidali plani ya Mulungu kuti awawa ndiwabwezera. Mwa ichi, okondedwa, inu nonse mwakhala mukuchita chipongwe anthu ena, ndimati ndikuwuzeni, zilipo zina zimene Mulungu akulingalira zimene akhoza kukuchitani zopweteka ndi zowawa zedi, zimene simudalotekonso, zobwera kamba ka chipongwe chanu. Monga kudali kuti Aigupto samadziwa kuti tikhoza kukhaula ndi miliri 10, momwemonso inu simukudziwa. Iwo amangochita chipongwe ana a Israeli, kumangowakhaulitsa, osadziwa kuti kuseri kwa zimenezi kudzawazunzanso, ndipo adzabweza ndithu mowawa zimene adakhala akuchita. Inunso ndi akusiyeni, simuwazunza akazi anu, kuwazunza, kumangowagwiritsa zintchito odya ali chete ena. Simukuwazunza amuna anuwa kodi? Kumadwala, kumazunzika, kumatani, inu muli chete. Munthu kumawonda ndithu ali mnyumba mwanu, inu osalabadakolo pang'ono, muli chete. Kubwezera kwa Yehova sikuli patali ayi, adzakubwezerani ndithu. Kuwazunza ana amasiye motere, kuwazunza anzanu ogwira nawo ntchito motere, kuwuzunza mtundu wa anthu motere, mukuganiza kuti kumwamba kungakhale chete? Misonzi ya opsinjika ikamfikira Yehova, amabwera ndi plani yakubwezera molimba ndi mopweteka, ndipo salanditsika. Okondedwa, mu nthawi imeneyi tinkunena kuti dziko la Igupto linali ndi mphamvu kwambiri, linali ndi zambiri zoopeka, koma Mulungu sadasamale zimenezo, adaphwetsa zonse mwa njira yake. Alipo wena amene amadzitenga ngati kuti popeza ndili ndi izi, popeza ndili ndi izo, ndiye sizingandionekere. Ayi, masewera amenewa mudzichita ndi phada, osati Chauta. Chauta ngopsa, akati kuti abwezere zimakhala zowopsa ndi zovuta. Ameni. Tsono nkumafunsafunsa kuti, ah, nanga kodi nanga de Mulungu amachitiranji tsono kuti no nthawi zina zimatha kutenga mtunda? Tinawerenga pa Miyambo 16 ndime ya namba 4, mmene Mulungu akunena kuti zonse Yehova anazipanga zili ndi zifukwa zawo, ngakhale amphulupulu kuti aone tsiku loyipa. Akamawasiya anthu ena amene akuchita anzawo chipongwe, Yehova akuwasiya daladala kuti adzakumane ndi tsiku loyipa. Moti mukamachita chipongwe anthu ena, Yehova nkumangokusiyambeni, anga zanu zuyendabe, aa, akuchita zimenezo daladala kuti mudzakumane nazo ndithu zochoka mu ukali wake. Adakanena kuti ukachita chipongwe munthu amakubwezera pompopompo, bwezi ambiri atapita kale. Koma Mulungu nthawi zina amatha kulekerera pa chifukwa chakuti kapena akhoza kulapa, koma ngati si choncho adzakumana ndi izi ndithu zopweteka. Adawalola Aigupto azunze ana a Israeli kwa kanthawi ndithu, kuwachita chipongwe mpaka nati kufika pomazolowera machitidwe a chipongwe kwa ana a Israeli, kuwatenga ngati makasu awo, kumawazunza mmene angathere, kuchita kuzolowera kuwamenya monga mmene mudazolowera inu, mmene mmamenyera akazi anu. Mudafika pojaira masitayilo akamenyedwe, mudachita kujaira masitayilo akabedwe ka ndalama za dziko, masitayilo akabedwe ka ndalama za kampani, masitayilo akabedwe ka ndalama za mudzi, za mu mpingo. Mudafika pozolowera, mudafika pozolowera kanyozedwe ka anthu, kuchita kufika pozolowera kachitidwe ka zipongwe mmene mungathere pakamwa panu mnyozo, mudafika pozolowera. Koma dziwani, mbali inayi Yehova wakwiya nanu, akukulekani kuti mudzakumane ndi ukali wakubwezera kwake, chifukwa misonzi ya opsinjika idamufikira Yehova. Ndikambena nonse abale anga amene mwakhala mukupsinjika nthawi yayitali, aliko Yehova Mulungu wanu amene adanena mawu, kubwezera kuli kwanga, ati Yehova. Zipongwe zonse mwakhala mukuchitidwa akudziwa. Mwina mphamvu mulibe inuyo ngati wanthu yakuti mukhoza kuchitapo kanthu, koma tamlekerani Yehova amene adapangitsa Farao kudziwa kuti ayi, zoonadi, mtengo wa papaya sacheka matabwa. Taziona apa dzavuta, tidachalira dzimadzi dza mphutsi dzatisautsa, timadzitenga ngati ife ndife amphamvu, dzativuta. Adamkhazika chete Farao, mphamvu zake zonse kutheratu. Mulungu ameneyo sadafe, akadalipo, ndi yemweyonso amene abwezere pa nyengo zanu. Mwaponderezedwa, mwalira misonzi, zimenezi zidakamfikira Yehova. Tamlekani muone kuti achita bwanji Yehova. Pemphero lanu likhalera kuti, Ambuye, mwaona kusauka kwanga, mwaona kuzunzika kwanga, sindalakwe kalikonse, ndikupanga handover nkhani imeneyi kwa inu, muchite ndinu. Mlekereni Yehova, muone zimene achite. Sipatali mudzadzidzimuka. Akayigwira ndi Ambuye nkhani imeneyi, salanditsika olo pang'ono. So kwa iwe m'bale wanga amene udazolowera chipongwe, pakumva uthenga uwu chita changu kulapa mtima zisadafike pakuti ukumane nazo. Unene mawu, ine Ambuye ndinedi wachipongwe, ndidachitadi chipongwe, ndidachitadi choyipa, ndasokoneza tsogolo la munthu, ndapsinja ena, ndazunza ena, ena akundidandaula, akumva kuwawa chifukwa cha ine. Ambuye, khululukireni. Ndipo ngati mungathenso kukampepesa munthuyo ndi kukonza zolakwa zimene mudachita kale, teloni, teloni, teloni. Ndi zimene zimabweza mkwiyo wa Ambuye pa moyo wanu. Koma ngati mukulabe mtima, okondedwa, monga mmene Farao adakulira mtima, simuwina, mupweteka, chifukwa malemba akuti zonse zimene Yehova Mulungu anazipanga zili nzifukwa zake, ngakhale amphulupulu kuti akumane ndi tsiku loyipa. Inunso mwina mumphulupulu zimene mungachite mudzakumana ndi tsiku lachabe. Pewani moyo wa chipongwe, chifukwa mabala zimene simunafunika kuti mukumane nazo. Khalani moyo wa chikondi, akondeni anzanu monga mmadzikondera, aoneni wosofunikira, musamawaganizire zoyipa zokhazokha ayi. Khalani ndi mtendere ndi anthu onse monga mmene mukhoza. Ndi mmene mawu a Mulungu amatilimbikitsira. Wabwino ndi iye wotsatira mawu a Mulungu, popeza otere amapewa zowawa zambiri zakudza kamba ka machitidwe oyipa. Ambuye akudalitseni pamene mukhala mukulingaliranso mozama za mawu a Mulungu amene taphunzirawa. Madalitso kwa inu, tsiku labwino. Amen.